Mina olen väga tänulik oma emale, kes õpetas mind armastama loodust, armastama raamatuid ja armastama kirikut ning palvetama üksteise eest. Ning väga tänulik oma isale, kes õpetas mind meisterdama ja ehitama, aga samas ka armastama oma maad ja rahvast. Ja üle kõige olen ma tänulik Jumalale, kes mulle sellise perekonna on andnud ja kutsun üles kõiki palvetama meie perede eest, et need võiksid olla tõesti ühed väikesed Jumala riigid siin maa peal. Mina sündisin 60 aastat tagasi juba kristlikus peres, katoliiklikus peres Lõuna-Prantsusmaal. Ja mind ristiti siis, kui ma olin 2 nädalane, nii et väga väike laps. Ja ma pean ütlema, et ma olen tänulik Jumalale, et on just mulle annud sellise võimaluse, et minu ümber olid kristlased, katoliiklased, kuigi elu ei ole kunagi, ütleme niimoodi, lineaarne. Nii et asjad ei ole kunagi lihtsad ja ei saa olla, et selle pärast, et siin ristiti, kui sa olid nii noor, et pärast inimene on kuidagi määratud, suunatud ja kõik läheb kergesti. Minu isa ise oli sõjaväelane. Ta oli sõjas Vietnamis ja siis pärast Algerias, kus mina elasin oma esimesi eluaastaid. Ja ütleme niimoodi, et isegi kui isa oli ise nagu katoliiklane, katoliku kirikus ristitud, aga vähemalt kui ma olin noor, ta ei käinud missal meiega koos. Võib-olla selle pärast, et see sõjaväe kogemus ja eriti see, mida ta oli näinud seal Vietnamis või Algerias sõja ajal, vahel see võib ka natuke kõigutada inimese usku. Ja see tuta kaua aega ma ei ole teda näinud küll meiga koos, mis seal käimas. Aga tänu Jumalale peras hiljem ta hakkas käima, siis kui me olime juba täiskasvanud. Igal juhul ma olen väga tänulik ka temale, et vaatamata sellele, et võib-olla teatud ajal teatud kahtlused oli tema hinges ja teatud valu. Nagu sageli võivad tunda just endised sõjaväelased, kes vahel võivad mõelda, aga miks Jumal lubab, et sellised asjad toimuksid. Siiski ta on alati väga palju respekteerinud meie usku. Ja kui aeg ka tuli tema jaoks ja ma arvan, et Jumalal on aeg iga inimese jaoks, isegi nende jaoks, kes esialgu tunduvad kõike kaugemal, siis ta alati väga palju respekteeris ja pooldas ja siis ühel hetkel ta tuli tagasi. Ja see on see, milles ma olen temale ja emale ka väga tänulik, et lisaks sellele, et tõesti nad andsid meile reaalsed ja sellist sügavad religioosset nagu koolitust ja usu identiteeti. Samas nad on alati väga palju respekteerinud meie vabadust, kas vabadus uskuda või ka vabadus mitte uskuda. Nad pooldasid alati, aga kunagi ei sulunud peale ja seetõttu ma ei ole kunagi tunnud, et keegi, tundsid küll, et inimesed palvetavad minu eest, aga ma ei ole kunagi tunnud, et keegi minu peres oleks kuidagi midagi peale sulunud või nõudnud. Aga muidugi iga noore inimese elus tulevad alati sellised nagu kogemused ja võib-olla seiklused ka ja otsingud ja see on see, mida ma olen ka nagu isse kogenud, võib-olla kui ma olin täismeline ja kui sa hakkad näiteks ja õppima avastama seda, mida teadused ütlevad ja siis on alati selline moment, kus
kus hakkad mõtlema, aga kuidas minu usk ühelt poolt ja see, mida teadused ütlevad, kuidas see klappib, aga see üldse klappib. Ja seal peab ütlema, et vanemad on olnud mulle väga suureks abiks ja ma arvan, et on ka üks hea asi, et vanemad, kui ma olen nendega rääkinud ükskõik millisel teemal, see, kui me olime väiksed, nad on alati võtnud tõsiselt seda, mida ma neile ütlesin. Ma ei ole kunagi tundnud, et väike lapsul on oma teemad, oma probleemi, oma küsimused ja see meid ei huvita ja ole vaid ja kui sa saad suuremaks, siis sa saad aru. Vaid vastupidi, et ja ma arvan, et see on väga tehtis, et tundsin alati, et ükskõik millises vanuses, aga vanemad alati kuulasid seda, mida ma ütlesin neile ja võtsid mind tõsiselt, nii nagu kui ma oleksin ise täismeline. Nii et see tegi, et isegi kui vanematel oli kindlasti autoriteet ja see suhe laste ja vanemate vahel on nii nagu ta peab olema, aga siiski ma tundsin alati, et minu vanemad olid ka minu sõbrad, minu kõige paremad sõbrad ja võib-olla see on see, mida paljude täiste asjade seas, mida ma mäletan ja tänulikusega ja millest ma olen neile tänulik. Mida ma võiksin täna öelda palju aastaid hiljem selle kohta, mida ma vanemad on teinud hästi ja õigesti, on kindlasti see, et nad õpetasid minu sugusele lapsele elementaarsed asjad selgeks. Üks oli distsipliin, kui oli ikka lubatud minna naabripoisiga mängima kella aja peale, siis ma teadsin ka, et millal mul on õige aeg kodus olla. Teine, mida ma tooksin esile, on see, et kindlasti nad õpetasid mulle ka tööarmastust. Et olid kindlad kohustused, kindlad ülesanded, mis tuli ära teha ja kuidagi juhtus nii, et üldjuhul ei olnud vanematel vaja seda mitu korda öelda või meelde tuletada, et kuule poiss, et sul on see või teine asi tegemata. Loomulik osa oli see, et kuidagi koolist käimine oli lihtne ja selge asi, et see ongi ühe lapse päris osa õppida, kasvada, areneda ja kooli ülesanded tuli ära teha, võib-olla mõned ka kohustuslikud tööülesanded ja kui aega ei veel ka naabripoisiga mängida, siis selleks ka anti aega, aga see oli juba järjekorras mitte esimene, vaid kolmas või neljas variante võimalus. Ja mis võib-olla tagantjärele oli ka oluline, et kui ema mulle meenutas seda, et kuna olin just sõja ajal sündinud laps ja ta tuletas meelde, et olude tõttu jäin ma lapsena ristimata ja kui olin lõpetanud või lõpetamas algkooli, siis ta tuletas mulle seda meelde. Ja ta ütles seda, et kuigi aeg on selline, kus Jumalasse ei usuta ja räägitakse, et Jumalat ei ole olemas. Aga ta tõi ühe väga praktilise näite, kui olime oma koduaias peenarde vahel. Ta ütles, et vaata, et me oleme siia pannud seemnemulda ja keegi on, kes laseb selle kasvada esile tõusta, et meie osa on seda harida. Ja nii see kordub aastast aastas, et järelikult on taeva ja maa looja olemas, kuigi meie ajal seda eriti ei hinnata. Ja need tema sõnad saatsid mind ikka päris palju aastaid ja ma jõudsin ka Jumala juurde, nii et see oli ka selline kasvatuslik element, mis oli targasti ja vaikselt ja kuidagi ka veenvalt võib-olla esile tõstetud siin nüanss, nii et mul on põhjust olla väga tänulik oma emale ja oma isale. Mina ei ole mitte kristlikust perest pärit, mis võiks tunduda loomulik ja ühele vaimulikule, aga sellest hoolimata olen ma väga tänulik oma vanematele selle kasvatuse eest, mis nad minule ja minu kahele vennale andsid.
ma olen ju üles kasvanud 70-ndatel, 80-ndatel aastatel eelmisel sajandil. See oli aeg, kus veel usust avalikult väga ei räägitud ja kirikust ka. Mis tähendab, et ka meie kodus ei olnud klassikalist kristlikku kasvatust. Ometigi olles nüüd hinnanud tagant järele oma vanemate kasvatusmeetodeid või seda, mida nad ja kuidas nad meid õpetasid mind ja minu kahte venda, võin ma kinnitada, et kõik, mis puudutab sellist üldinimlikku koos elamist teiste inimestega siin maailmas ja ühiskonnas, kõiges selles osas võiksin ma öelda, et see on üks hea risti inimese kasvatus olnud. Ja kui vastatagi küsimusele, mis nad tegid õigesti, siis nad tegid õigesti seda, et nad ei hakanud vastu võitlema minu usulisele teekonnale siis ja selle ajal, kui nad ise veel tundsid ennast selles valdkonnas väga võõrastavada või tundus neile, et see on asi, mida ühiskond heaks ei kiida. Nad andsid oma lastele vabaduse ja samal ajal suunasid neid inimesteks kasvamise teel ja selle eest olen ma neile väga tänulik. See on hea küsimus. Mida on teinud minu ema ja isa minu kasvatamisel õigesti? Seda väljapoolt vaadata on kindlasti palju lihtsam, aga kui ma mõtlen oma kodule, siis eelkõige see oli loomulik kasvukeskkond. Olen olnud kasvanud kodus, kus nii vanemad kui vanavanemad olid usklikud inimesed ja eelkõige see usuline loomulik keskkond on, ma arvan, üks õigesti tehtud asi. Ma ei ole tundnud kunagi survet, aga ma olen tundnud, et ema ja isa tahavad jagada minuga oma parimat. Ja sellepärast nad on jaganud ka seda, millesse nad on uskunud. Teine asi selle juures võib-olla on oluline, et me ei käinud ainult kirikus jumalateenistusel või kirikus palvetamas, vaid see oli loomulik osa elust meie oma kodus. Kui keegi jäi haigeks, siis me palvetasime tema eest. Mäletan, kui mu õde oli nii haige, et me kartsime, et ta sureb ja rääkisime juba taevast ja paradisist, siis me palvetasime ta tervenemise pärast. Ja meil on peres mitu lugu sellest, kuidas minu õde või vend said imepäraselt terveks. Et ma arvan, on oluline, et meie usk oleks osa sellest igapäevasest loomulikust elukeskkonnast. Ja üks asi veel. Mu isa on olnud selline küllaltki äge mees, aga isegi kui ta on võib-olla kõvasti öelnud, siis alati ta tuli minu juurde kui oma poja juurde ja palus andeks. Ja ma vahel olen mõelnud eriti hiljem, et isa ei peaks oma poja käest ju andeks paluma. Aga see on jätnud mulle eeskuju, mida ma olen kasutanud nii oma peres. Olen täpselt samamoodi pigem olnud sellise lühema süütenööriga ja ikka olen oma laste käest andeks palunud või olin koolis õpetaja, siis palusin isegi kooli poiste käest vabandust, kui ägestusin ja nendest said parimad sõbrad mulle. Võib-olla need asjad ongi kõige olulisemad, mida vanemad on mind kasvatades teinud või tegelikult, kes nad on olnud. See on olnud kõige tähtsam. Olen väga tänulik oma vanematele selle eest, et sain üles kasvada armastavas kodus. Ja minu vanemad andsid mulle edasi kaks väga tähtsat väärtust. Esimene nendest on see, et nad õpetasid mind armastama Jumalat ja kirikut. Nad andsid mulle oma usu edasi. Ja minu vanemad ei olnud mitte ainult sellised tavapärased kristlased, kes käisid kas pühadel või siis lihtsalt pühapäeval kirikus kohal, vaid nad olid väga aktiivselt kirikuelus kaasas. Minu isa teenis vahepeal nii diakonina, siis hiljem ka pastorina. Minu ema oli pühapäevakooli tööjuht ja seepärast juba lapsest saati oli mul selline arusaam, et kirik ei ole mitte ainult selline koht, kuhu ma tulen nagu teatrisse lihtsalt pooleteiseks tunniks midagi kuulama,
vaid see on selline koht, kus ma saan kaasa elada, kus ma saan kaasa panustada ja midagi teha. Seepärast juba üpris noorelt ma alustasin ka oma väikest teenimistööd ka noortegruppis, lõin kaasa seal laulukuuris ja muudes teenimisvaldkondades ja üritustes ning võib öelda, et lapsest saati mu vanemad õpetasid mind teenima kirikut ja õpetasid, et usk ei ole mitte ainult teoreetiline mingisugune teadmine, vaid et oma usku tuleb välja elada. Ja teine väga tähtis asi, mida minu vanemad mulle edasi andsid, oli ka tööeetika. Mu mõlemad vanemad, nii ema kui isa, olid alati väga töökad ja seda mitte ainult oma töökohal, vaid alati oli neil ka mingisuguseid muid asju, kus nad kaasa lõid, olgu see siis kas või põllu peal midagi teha või siis aidata mõnda abivajajat või käia kuskil kellegi abiks midagi tegemas. Ja seepärast on ka see mul olnud selline väga hea eeskuju, et tööd tuleb teha. Ja kas või see, kuidas isa on õpetanud mingisugused asju parandada või kuidas ema on mul õpetanud aiatööd tegema, need asjad on mul hiljem elus marjaks ära kulunud. Nii et olen väga tänulik oma vanematele selle toreda eeskuju eest. Minul on olnud see hea võimalus kasvada peres, kus on ema ja isa ja kaks nooremat õde. Ma mäletan oma lapsepõlvest, kui vanemad võtsid aega meie jaoks ja me koos randa ujuma läksime. Ja tihti sai käidud ühes koos vanavanemaid külastamas, sugulasi külastamas. Ja loomulikult oli vanemate üks suur osa selles, et nad õpetasid armastama tööd ja tegema tööd, olles ise eeskujuks ja mäletan nii põllutöid kui loomapidamist, teina tegemist ja kõik need tööd, mida me koos tegime, tegelikult andsid ühe tugeva aluse meie omavahelistele suhetele. Vanemad olid väga õigesti suunanud meid ka lugupidama omast vanematest inimestest. Ehk siis mäletan aega, kui tulime koolibussiga ja kui mõned vanemad inimesed bussi astusid, siis oli meid õpetatud alati andma vanematele istekohta. Või olgu see bussi sisenemisel, ikka tuli lugu pidada vanematest. Mäletan ka seda, kuidas vanemate omavahelistes suhetes mõnel korral tekkisid ka pinged ja arusaamatused. Ja nähes kõike seda, kuidas nad lahendasid neid olukordi, andsid need minule ühe väga hea õppetunni tuleviku jaoks. Ja see läbi olen mina osanud hinnata ka oma kodu ja oma pere ja lähedaste suhteid. Ja loomulikult olid vanemad igati toeks minu kõrval, kui ma langetasin otsuseid või mõtlesin, mida teha. Nad ikka suunasid ja aitasid ja mõtlesid kaasa kõigele sellele. Ja mul on tohutult hea meel, et see kõik, mida ma olen võinud lapsepõlve kodust kaasa saada, on aidanud mind läbi elu. Ja need suhted on tänasenegi tugevad ja olemas. Ja nad oskasid ka, kui oli vaja, karistada ja distsiplineerida, teha seda armastuses. Ja selles kõiges ma võisin ikkagi tunda seda, et ma olen ikka see, kes ma olen. Ja nende suunavad näpunäited, juhtnöörid, andsid ka tulevikus just nende otsuste tegemisel mulle väga palju jõudu ja võiks öelda isegi tarkust. Ja pühakirigi ütleb, et austage oma ema ja isa. Ja näen, et seegi on üks suur õnnistus olnud kogu minu eluperioodi, olles teinud seda, et neid austanud, meeles pidanud, külastanud. Nii et minu vanemad on minu arvetes teinud väga palju head selle suhtes, mis mind on ees oodanud ja ma näen seda, kui olulised on vanemad. Nii et mina olen väga tänulik oma vanematele kõige eest, mida nad minu ellu on külvanud. Kunagi aastaid tagasi, kui ma veel ise päris väike olin,
ilmus Eesti meedias üks artikkel, mis kandis pealkirja KOM6. See viitas või rääkis perekonnast, meie perekonnast, kus meid oli kokku 6, ehk siis 6 last. Ja ma ütlen, et üks asi, mille eest ma väga tänulik olen oma vanematele, on just see, et ma olen üles kasvanud suures perekonnas. See on eesõigus olla perekonnas, kus on palju lapsi, kus on õdesid ja vendi, kellega koos üles kasvada. See on õpetanud mulle arvestamist, üksteisega arvestamist ja ka seda, et kõike keerle minu ümber. On veel palju muudki, millest loomulikult tänulik olla. Ma mäletan turvalist elukeskkonda, ma mäletan seda, et ma võisin vabalt mõelda, ma võisin elada elu kui seiklust. Ma mäletan seda, et minu vanemad hoidsid ka kõrgeid väärtusi ja andsid neid meile edasi eeskuju andes. Need kõik on olnud heaks aluseks selleks, et eluga edasi minna. Ma tänan oma vanemaid selle eest, et nad ei ole andnud mulle ei rikkust, ega ei ole ka jätnud vaesusse. Nad on armastanud oma parima äranägemise järgi ja ma arvan, et see on parim start, mida elus võib saada. О воспитании много можно говорить. Для меня воспитание родителей на первом месте их пример, как жить, о вере, о Боге и как найти правду в жизни и как жить, как написано в Библии. Значит, мои родители были первыми примерами для меня, как все сделать в жизни, как все начать. Вот пример первое на первом месте, потом на втором месте воспитание по вере, по Библии. А на третьем месте, значит, этика и нравственные вот законы, человеческие законы и божественные законы. Вот об этом и мы сегодня тоже говорили о семье, о хорошем примере, о воспитании, о Боге и как жить, как вот стать любимым для других и как стать любимым для Бога. А это можно только, когда ты знаешь, читаешь Библию, ты не только выучиваешь библейские заповеди, а ты живешь по этим заповедям. Bonjour à tous les téléspectateurs et merci. Merci de m'accorder ces quelques minutes pour faire mémoire de mes parents, de mon papa et de ma maman. Vous savez tous que je suis né en Afrique centrale, mais vous ne savez pas que je suis né d'une famille de parents très engagés dans leur foi. Papa était orphelin, très tôt, très jeune, et il a été éduqué auprès d'un oncle qui se trouvait à Jérusalem et qui était archimandrite. Et de là, il est parti en Afrique à un âge, une fois son adolescence terminée, où il est resté jusqu'à la fin de sa vie pratiquement. Maman était d'une famille plutôt aisée, une famille moyenne, avec une très très bonne éducation. Papa avait été moins éduqué, évidemment, du fait de malheurs qu'il avait connus dans son existence.
Maman, oui, était une femme très éduquée, mais il y avait une différence entre eux. Il y avait des similitudes et une différence. La similitude, c'est que maman était une personne très éduquée, une musicienne. Elle jouait de la guitare classique et elle avait certaines hésitations, je dirais, concernant son engagement de foi. Papa, lui, était entièrement engagé dans la foi. Et il vivait cela avec une profondeur, avec une réalité de tous les jours. Je dois dire que quand on voyait mon père travailler, quand on voyait mon père parler, on avait l'intention de découvrir une image de l'Évangile. Pour lui, tout était centré autour de l'Évangile. Tous ses comportements, toutes ses attitudes. C'était un homme qui pardonnait, c'était un homme qui n'avait aucune rancune, c'était un homme qui ne connaissait pas la haine. Avec maman et papa, j'ai eu une chance extraordinaire parce que tous les deux étaient des gens profondément honnêtes, des gens profondément engagés dans la relation avec les êtres humains. Et ce sont ces leçons-là que j'ai reçues, des leçons de tolérance, des leçons d'engagement, des leçons de droiture. Il y avait des valeurs dans la famille et nous vivions sur la base de ces valeurs. Je pense souvent à eux, que leur mémoire soit éternelle. Я родился в 1957 году, и мне было около 4 лет, когда трагически погиб мой отец. Я рос с одной мамой, ее религиозность была очень на высоком уровне, и я благодарен ей в том, что она никогда насильно не пыталась заставить меня быть религиозным человеком. И вот это очень, я считаю, очень важное и ценное. Я входил в религиозность именно очень постепенно, сам приходя к этому религиозному опыту. Конечно же, здесь был именно ее такой положительный религиозный пример. И он сыграл самую важную роль в моем религиозном становлении. Иногда бывает в жизни такое, что родители очень хотят, верующие религиозные родители, очень хотят, чтобы их дети были тоже верующими людьми. Это вполне объяснимо. Но когда они очень активно так хотят, не всегда получается положительный момент. У меня такого не произошло. Я благодарен своей маме, что благодаря ее вот такому вдумчивому, спокойному и молитвенному отношению ко мне, из меня получилось то, что получилось. Не то, что я стал митрополитом, а именно то, что я стал просто православным верующим человеком. Vanemad tegid õigesti, et nad tõid mind ilmale, kasvatasid ülesse, koolitasid mind väga eestimeelselt kasvatasid, rääkisid selle ajal, hallil nõukogude ajal, päris Eestist, päris asjadest, õigete terminitega. Ja ka kaudselt juhatasid nad kiriku juurde mind. Isa rääkis alati lugusi, kuidas ta kuidas alati kirikusse mind ja kingad pandi ainult kirikus jalga, mitte mujal. Ja samas ta rääkis, et esimesed püksid või ülikonna ta sai leeri ülikonna. Ja alati, kui ma vanasti maal käisin ja kirikus mööda sõitsin Jaagupi kirikust, siis ma alati vaatasin selle peale teadmata midagi. Mõtlesin, see peab ikka üks püha paik olema, et sinna pandi kingad jalga. Ja samas mõttelaadis nad kasvatasidki mind ülesse. Kui ma ka koolis ei saanud võib-olla kõige paremini hakkama, siis isa ütles, et ega kolm ei ole halb inne. Kes kolme saab, õpib tegelikult rohkem. Tähtis on see, mis sa sellega teed. Ja kui ma gümnaasiumisse jõudsin, ka siis oli huvitav, et isa oli lõpetanud külakooli 6. klassi haridusega. Tema oskas siis arvutada kera ruumale, kera pindale, mida mina õppisin 11. klassis. Et sellised positiivsed suhtumised Eestisse ja kirikusse minu vanemad andsid.